You see ba, first of all, I will introduce myself. Me na Igbo guy. I'm from Anambra State and I base in Onitsha. I no dey hide anything. Shey you understand? I no dey fear any confirmer wey dey for this platform. Number one, I'm not a confirmer. I'm not a confirmer, number one. Number two, I no dey support killings. Number three, I no dey look for trouble. But wetin dey baffle me be say, this is my first time of making voice note in this platform. Wetin dey baffle me, wetin dey shock me be say, I dey see update, I dey read comment for this platform of the kind of things going on in this country about confirm matter. E go dey pain me. Do you know why e dey pain me? An Igbo man, an Igbo man from Enugu State, from Anambra State, e go say you be Viking, e go say you be Aye, e go carry gun, e go shoot person wey you know. Maybe that person na your classmate, or maybe your nursery school classmate, your primary school classmate. Tey tey, because you don go join different cult, you go carry gun, you go shoot that person, you go kill am. Na Igbo man, Igbo man killing Igbo man be this o. You go carry gun, you go kill am. You go carry axe, you go butcher am. You go talk say na Aye, you go talk say na Viking. Maybe the person no even do you anything. Maybe for that particular matter, the person no even know anything about that matter. But you go sleep, wake up, you go carry gun, you go kill am. You go dey talk say na Aye, na Viking. Aye na Viking no be human being o. Na human being dey kill. Aye na different name. Viking no be human being. The person wey you dey kill na human being, no be Aye, no be Viking. The same thing for Benin City. You go see Benin guy, you go carry gun, you go dey find your fellow Benin guy to go kill. Na una get sense so? Una dey reason so? A Benin boy go carry gun, you go dey find your fellow Benin boy. Maybe that person na your brotherhood wey una stay together, wey una play ball together, una live together. Because of say una join different cult, you go dey carry gun dey go kill am. Una no get sense o. This 2024, people still dey practice confraternity, dey kill each other. Una no get sense. Make una rethink. Yeah, to my advice for people in this platform, I will advise all the youth, the strength that they used to kill people, they have to gather the strength between themselves to go and fight the government. You are killing your own fellow human being, you kill your fellow brothers and sisters, all in the name of Confra. So the fact is that many people in Nigeria, many youth in Nigeria, both Edo State and Lagos, all the states in Nigeria, I believe they have no sense. Let them go and look for government. Let them go and fight government. The problem you guys are passing through today is the government. So I don't see any reason why you people are fighting yourself. Go and look for government and fight the government. Stop killing. Stop killing people around you. And if you see them, na dem poor, na dem broke. Food, even food never even sure for them. Carry gun, wake up for morning, smoke igbo for empty belle, carry gun, say you wan dey go find your fellow brother. Say you wan go kill. Useless set of people. Well, I no need to introduce myself anymore. I'm supposed to go know the talk like this, abi? You get wetin you talk say arrest dey motivate youth to dey kill yourself. Na arrest do Confra. Na I go ask una sef. Na arrest be yeye. Na arrest be aye. Na arrest be man fight. Na arrest be arubaga. Na arrest give una money una go dey buy pin. Una go talk the truth. What of the people wey dey sponsor the death? People wey dey send money for pin. People wey dey give them money wey dey buy tools. Una dey tell that one. No be yesterday here. I no wan call anybody name. They send 1,000 euro go give them, make they do mobilization, make they go buy pin, make they go do this one. They dey sponsor death yesterday. Person wey send that money, mama dey hungry for house. I know the person. The person dey this platform. Person wey send that money dey Europe, dey this platform. 1,000 euro na I send. Your mama dey hungry. Dem ever send money give your mama, they send money go give. But when I dey talk well, when I leave arrest, if arrest time reach, you no go still take am. That one na sure. Arrest, he must go. You feel me? That one na sure. But when I fit leave am for now. No be lie, no be lie. You see them so, eh? Na to smoke igbo. Early morning smoke igbo, afternoon smoke igbo. They no get work. Carry gun, you find you want kill. You no get future. You go kill people wey get future. Most of them wey dey kill now, wey be say they just go join that thing for nothing. Wey be say they never too wise that time to go join am. The thing affect all of them.